Luna, ci siamo messi al sole con il pesciolino Luna Vieni Luna Fatti vedere come sei bella Viste di fare la pasta Luna Tacca, tacca, tacca Luna Luna Fatti vedere Luna Amma il sole, Luna Vieni, vieni Luna Che è? Vieni qui, vieni qua Vieni qua La piccolina Guardate, guarda, è piccolina La piccolina La piccolina Ecco la qua Piccolina, piccolina E' una bella faccia Tiene una bella faccia Hai una bella faccia, tu? Vuoi dire? Bella faccia Oh, vuole giocare Fum, che ha visto? Che hai visto? Un moscerino Che hai visto? Cosa era? Una mosca Prendi, prendi Che vai? Stai giocando con la mazzarella Sì Stai giocando con la mazzarella Che? Oh, non gioca al nuovo Gioca al nuovo Giochiamo con la mazzarella E' scatenata E' scatenata Che te la mangi No, non si mangia la piuma Aspetta Siamo qua Aspetta Che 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 Grazie.